Haino hai kifili kya katal songmong bai nongni bwskango lamsugo mondira tripura kicheno bairo angtini khaklu boslok bai horwa no baja khlainai ginorok choyakari pulan theka paithakjorati khalogoi naidi ani o songmong no tei chajak like share khaina tapokdi tei katal naitono subscribe khaya kungke subscribe khaina tapokdi ani youtube channel lo khaklu boslok angoro naine kaham ke khuka apni agola ang baja khaina bagi bises khaikya hingke mohaike bises khlaio bai aro norokbo mohaike no khlai try khaine mano hingke mohaike ramani yagulo asok rwjabuya patla buya khlaidi betlai patla hingke bo bisingo baja khaini ni bagui khlaika hingke tamongnai kepakma hayungine wngoi thanai chowui hingke aboni bagui asok rwjabo takaidi patla bo takaidi ojon mate ke khlaidi hingke je khaklu namani ang mohaike mo rawui oro ang ready khlainanai hingke tabo bisingo horwa rwna bagui horwa kufur moso kwthang kaisa hingke tai rosun tei oro som hingke kisa tui rwnai hingke tui oro tabo kisa rwka kurukmani yagulo ang tui nangkhe tui rwphinai hingke oro ang horwa no kaham khe kurugui nakha grinder o hingke tabo bono mairango tonwi ang tabo je horwa paste khaimani kurukmani abono khakulu o dawui tayar khaisinai hingke khakulu bisingo dafuru norok naidi bisi kuplung khe swgui ta rwdi ojon mote khe rwdi hingke ang mohaike mang pura oro khakulu no dawui ang oro ready khlaina baisinai hingke bayaro norok chajagui tongkhe mohaike norok bo nogo khakulu boslok no horwa bisingo dawui try khainai chainai mano noro o jaga horwa kufur ni jaga horwa kosom jat bo use khlai mano hingke tai oro hasing bo use khlai mano ang oro hasing ria rosun chimi rwui nai khlaikya hingke bayaro e mohaike mang tabo dawui nai ang bisingo horwa je fuljakno oro bisingo haike dawui nai ang pura no ready khlaina bwnai hingke norok joyakari naitongdi skip khaiwi skip khlaikhe norok bujigolak tamokhe horwa bisingo dawui khlai hingke mohaike dawui nai asok kwbang buya khlai e mohaike nor noroi kahama khe ready khlaina di hingke khalogui naitongdi tamokhe horwa bai khaklu boslok no baja ser hingke markhe no thogu bayarok mohaike chaka hingke norok khaklu boslok no song borok tei kakamuk rok rwui nai aboni yagulo khaklu boslok no aa rok waisa amoni yagulo omo haike chaide naikhe bayarok chainaikhe waisa try khainai di thogo hingke tabo swtui guri ang saka khorowui nai saka o swtui phului nana hingke norok nangkhe o saka o moso guri bo rwui nai rwui mano hingke ang oro moso guri ria swtui guri simi ri rwnai hingke swtui guri kahama khe bebak jaga no ang phului nabainai hingke bayarok norok soyakari naitongdi ani o songmung no hingke bayaro nongni support tei hamjago nongni logi nango hingke norok chajagui tongkhe ani o songmung no like share khaidi tei tola comment box o comment khlainani swinani tapokdi bayarok hingke omo haike ma ang swtui phulainai ready khainai hingke o swtui phulmani yagulo ang tamo khlai norok naitongdi aboni yagulo tamo khlainai hingke tabuk ang oro moida nanai kaisa bati nakha hingke moida kisa nanai hingke aboni yagulo corn flour nanai corn flour market o available mano corn flour ni sake hingke tabo moida bo corn flour nainai hingke som kisa rwkha aboni yagulo tui kisa rwinai aswk kepek be peda buya aswk swkang be ojon mote khe ang gulugui nanai hingke omo tamoni bagui guluk ang norok naitongdi bayarok tabuk norok bujigolak tamoni bagui ang mo corn flour bai moida no gulugui nakha hingke kahama khe ang bono tabuk peda khe gulugui nakha hingke tabuk ang oro side o tonri sinai hingke tabuk baja se sinai je khakulu swtui phuluinai ang horwa bisingo tamani abono thok tungkha puila o thok no kutung khlainai aboni pore hingke ang thok no kutungmani yagulo hingke hor no kom khlai rwnai hingke hor no betlai kutung khlaika hingke khakulu baja khamoi thanai se ang puila simi hor no bari redi thok no chari redi aboni yagulo hingke khakulu no baja sesri trek trek khe moike philinai trek trek khe serdi philang philang khe hingke nugui tongkha bayaro kwchak kwchak kahama kahama wngui phulinai ani o khakulu boslok ni baja wngkha hingke tabo o baja no ang kisa munui nakha hingke abo je ang oro moida corn flour peda khlaimani abono o jaga je baja sejana ang oro khikla rwnai oro chomui nai kahama khe somnai aboni yagulo hain hai tei waisa ang bono baja sepinai hingke bayaro omo haike joto norok chajagui tongkhe ani mo haike chajagui tongkhe norok waisa try khainai di thogo bayarok sacha saimangala khakulu boslok ni da naikhe beson rwui da khlai tamo khlai norok sigolak hingke omo haike nogo try khainai mano bayaro hingke tabo haini hai ang mo haike kochomani yagulo ang tabuk tei waisa karai o bono sernai hingke mo haike serka hingke tamo saka o cherum cherum bisingo wngkha norom hai thogui sopong sopong norom ongo hingke ang oro phulma yagulo haino tabuk ang phili rwphinai hingke nugui tongkha na bayaro bwswk kahama wngui kwchak kwchak wngui aa baja hai wngui kahama wngui tongkha hingke tabo ang kaisa plate o tiklai nai sinai ani oro baja wngkha hingke haini hai
tai ang tongmani bad baki abono bo ang serei nai emo haike no kosom rui nai hingke ang tamo kaisa serei nai pinai hingke horno kisa medium khlai tongni nai hingke kaisa je ang oro moida bo cornfloor peda paste khaimani abono bulmani yagulo ang oro mono khakolo boslong serei nya bonai hingke tabuk ang philui rwbonai hingke nugui tongkha na bai rok bwsak kaham ongoi chak chini kaham ongoi nai motom khorok ongoi horong o bahai ongoi tongkha hingke bisingni horong bo ani mung no baikha hingke tabo ang kaisa plate o tiklai na basinai hingke ani ready wngkha khakolo baja bai rok norok tinini ani o khakolo baja bahai wngjakha norok tola comment khaina tapuk di hingke tebo kwtal somung tui pai nang bwskang asukna hambai bye bye.